Yesu Fata ikiganza chawe gutya kimwe. Shika mkono wako mmoja. Vuga ngo prophetic. Prophetic. Fata icyo kiganza ushire ku mukondo wawe. Shika uyu mkono wote. Vuga mu izina rya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Iche kuri uyu mukondo. Kupitia hichi kitofu. Nariye munda kwa mama. Nikula tumboni mwa mama. Mama yariye kunda mama wiwe. Mama alikulaga tumboni kwa mama yake. Kulinye yao baje baturuka. Mpaka kulinya kwenye walitokaga. Ndatumbereje yo urutoke. Ninaelekeza iko kidole. Uru rutoke rwa prophetic. Hii kidole ya prophetic. Numuriro kugeza ku masource. Ni moto mpaka ku masource. Kwa jina la Yesu. Mana senga mana. Mungu naomba, Mungu natumikia. Visita akaisekana. Tembelea pase yangu. Sekonde kuyindi. Sekonde kuingine. Umunota kuundi. Dakika kwa nyingine. Bora aongene kubo. Nifungue kwenye nataka kufunguliwa. Nifungue kwenye nataka kufunguliwa. Nifungue kwenye nataka kufunguliwa. Bora senga omba unaambia Mungu akufungue kwa unataka kufunguliwa. Senga kilimani kuona unataka kumoroka. Senga kilimani. Bizaongao gato. Bakiza hapo. Funga maso gato. Funga macho. Protokoli mufasha wa. Protokoli nisaidieni. Dear God, dear Father. Mukunzi Mana. This is your kingdom. Ubwami bwawe. I'm happy to serve in your kingdom. Ndanezerewe gukorera mu bwami bwawe. As your humble servant. Umukozi wawe bugufi. I recognize your presence here. Ndarekoneka presence yawe ngaha. People know reka abantu bamenye that you are here for them. Yukuri ngaha kubwabo. Even I can keep quiet. Naho noceceka. You can touch them. Urashobora kubakora. This is your time, oh God. Uyu n'umwanya wawe Mana. Ujya musirikare arabwira Dawidi. Ule askari akambia Daudi. Gwino ningoga urangiza ino ntambara. Njoo haraka umalize hii vita. Ngo nibave banyitira ino ntsinzi. Ili wasipatilie ushindi. Nimba umusirikare amenye umwanya wo guhamagara Dawidi. Kama askari alijua muda wa kuita Daudi. Umuvugishwa ndamenya umwanya mwiza wo guhamagara Jehova. Nabii najua muda mzuri wa kuita Jehova. Mana. Mungu. Tembagaza ikintu cyose kibi kimwe wawe. Angusha kitu kutumika. Mumenye yuko atari kaje yewe. Never where you are. Ahantu hose. This is the time of God himself. Uyu n'umwanya w'Imana yonyine. That soldier said. Umusirikare avuga David finish this battle by yourself. Urangiza ino ntambara wenyine. So people will never give me credit. Abantu ntibashobora kumva. They worship you. Bazoguhimbaza. They worship God himself. Bazohimbaza Imana yonyine. Lord azamia now. Mana uko ndi hano. Come and manifest yourself. Ingo wigaragaza wewe. Bajya bana bariko baragomo baza nini imbere. Watoto wako naanguka walete mbele. Abandi mugumize akiganza na wadia. Wengine bakizeni mkono nipowaambia. Kuna bona abantu bati. Niko naona watu wanatapika. Kuna bona wanasema fibron bizimbe bisokoro. Niko naona watu wako na vijipu vinatoka. Ndiko ndabona n'umuntu yidoga ngo Mana ngomba kungira muremure Imana ikwira bagorora. Ndiko ndabona Imana mu rugezo mwese muzoza ngavuge ngo sinibaza ko nkiri jewe. Niko naona Mungu mu viwango ambao atasema kweli Mungu sibika ni mimi. Mu vyo maze gusenga yamaze gusengera maka. Ndiko nafisa magura atari amurazi ko bakiza. Nishaambia watu makata fa. Jehova yikore. Acha Jehova ajitumikie. Nusamare na gato funga maso ya. Usizubai hata kidogo, funga tu macho yako. Nyuma yosengesho ari insengesho za kubwira tumureka dukore. Nyuma hiyo ombi ndio mpengi naomba Mungu atumwacha tutumikie. Hiyo daimoni. Hiyo pepo inaanguka. Simba wa Yuda yuko. Nari umuryango wa Yuda ari hano. Simba wa Yuda yuko. Nari umuryango wa Yuda ari hano. Simba wa Yuda yuko. Nari umuryango wa Yuda ari hano. Simba wa Yuda. Nari umuryango wa Yuda ari hano. We shetani acha kujitanga. We shetani reka kwihenda. We pepo acha kujitanga. Wa daimoni reka kwihenda. Apingwi alinganishwa. Ntabwo apingwa. Sio mtu ni Mungu. Ntabwo ari umuntu ni Imana. Nguvu zake hazina kipimo. Imbaraga ziwe ntabwo sio Joshua ni Mungu. Zima roho ya bunda shakimba. Ni muhemu yera agomba yuzura abantu ariko arikorera niwe wenyine mtakatifu atakajayo ariko arambwira ngo abantu bose ingabire zajyamye ngo mbandazivyure abantu bose bariko baracika intege ngo mbandabagarure mwe mugume gusa mufunza amaso bakieni tu mnafunga macho itenda karudishe karama na kurudisha nguvu kwa waliozipoteza. Oh Holy Spirit, let them experience your presence. Muhemu yera reka experimente presence yao. Nivuga ngo muhemu yera azoba bohoro. Etiro mtakatifu atafunga. Babasoza babateye mu nzira imwe muhemu yera abasanzaze mu nzira ndo. Watakuja napiganisha njia moja Roho Mtakatifu asambaze. Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu sasa. Ni Roho Mtakatifu sasa. Ni Roho Mtakatifu sasa. Moyo mtukufu. Muhemu yera. Roho Mtakatifu. Muhemu yera. Saint Esprit. Muhemu yera. Saint Esprit. Muhemu yera. Saint Esprit. Muhemu yera.
ushobora gukoreshwa but him, ariko we he walks. arakora. He's the God of our